Ui, tus twg ne? Yog puv kib lawm. Nyob zoo peb ib tsoom nam tsev me yog txhua leej txhua tus cov peb nyiam nyiam tshuaj ib yam li kuv na. Kuv me lag mos muaj sij hawm kuv yuav muaj ib tug tshuaj los qha rau peb ib tsoom viv ncaus nam tsev txhua leej txhua tus, cov kws ua neej tus phooj ywg yog tshuaj ib yam li kuv na. Ua neej nyob leej twg twb xav xav zoo, tab sis tsis tau zoo. Cev nqaij daim tawv, nws txawj tuag txawj mob txawj nkeeg, nws txawj tuag txawj lwj moog lawm, dlhav txuj kev tuag. Es peb yuav lug kawm tej tshuaj no lug paab rau peb lub neej os los. Es kuv me lag mos muaj sij hawm muaj ib tug tshuaj lug qha rau peb ib tsoom nam tsev viv ncaus txhua leej txhua tus. Tus tshuaj ntawm nuav kuv yuav has raws li kuv ncu, tej zaum kuv yuav has ob yaam xwb. Yaam ib yog mob plawg zog es lub coj ntsuag lug noj, muaj ib txha puab mus npua dlej txag rau lub plaab mog, tau dlej txag npua lub plaab mog. Muaj ib txha puab muab pes yaam tshuaj, tab sis tus no nws yog ib tug tshuaj lug khu tau cov mob plawg zog ntawd hab os. Muaj coob leej ntau tus noj tus nuav zoo lawm os, kuv ces kuv tseem noj haus dlej txag zoo xwb os, haus cov dlej kub npau kws txag lawm zoo xwb. Es qhov ib yog li ntawd, qhov ob yog coj mus tsawg rau puj nyob nruab hlis noj, cov puj nyob nruab hlis kws tsis muaj mis, muab coj mus tsawg noj. Thov txim ntau ntawm kuv tus kws tshuaj kws lub npe hu ua Ntsuab Vaj Xyooj. Tus kws has tas tsawg noj muaj mis na yog kuv kawm tau lug ntawm kuv tus kws tshuaj Ntsuab Vaj Xyooj na. Es yog leej twg kawm tau no ces ncu kuv tus kws tshuaj Ntsuab Vaj Xyooj txaj ntsig hab na. Nqe nuav, nqe kws es noj muaj mis nuav, ces kuv yuav has raws li ob yaam kws kuv ncu no xwb. Es peb leej twg kawm tau yog tas nyiam hab no ces txhawb nqaa kuv hab na. Kuv yuav lug has txug ib tug ntxiv. Tus haiv ces taag li lawm os, kuv yuav lug has txug ib tug ntxiv ntawm nuav. Tus nuav yog ib tug zaub npua rog xwb, ib txha hu zaub tshab, peb hu zaub tshab, ib txha ces hu zaub npua rog. Tus zaub npua rog ntawm nuav nws yog ib tug tshuaj. Hab muab has lug tag nrho ti nrog ti tsuag no puav leej yog tshuaj, tab sis tus zaub npua rog kuv lug has txug tus twg ces kuv has tus twg xwb na. Tus zaub npua rog ntawm nuav nws zoo ua tshuaj nab tum heev kawg nkaus li os. Kuv khu lawm ib tug tuab neeg lawm na. Kuv khu lawm ib tug tuab neeg zoo, kuv txhaj le cia sab tus nyuag zaub npua rog no kws yog tswv ntuj tus tshuaj ntawm nuav. Nws cov tuab neeg kws raug nab khaub hlab nqaij, hu khaub hlab nqaij no na, nws tsis yog hu nab no. Kuv peb txheej laug ces peb hu khaub hlab nqaij no ces muaj ib zag no ces muaj tus tuab neeg ces nws txawm raug khaub hlab nqaij taag ces tsis paub muab tshuaj ces muab muab ob peb yaam ces puab tas tshuaj tus cuam no kuv twb tsis ntseeg, ntshe yog tshuaj tsis yog yaam tshuaj kws yuav khu tau tus mob ntawd xwb os. Ob ob lug lug ces kuv mus noog tau ib tug nam tsev, tus yog kws tshuaj, nws txhaj le qha rau kuv. Es kuv txhaj le muab coj lug qhwv nkaus ces kuv coj lug sub hluav taws tuag nkaus, coj qhwv nkaus ces nws qhwv tuab thim ces nws tuag ntxhais hlo na. Peb ib tsoom nam tsev viv ncaus txhua leej txhua tug, ib tug tshuaj yug yuav kuas los qha rau yug, yuav tsum yuav poob nqe. Tab sis cov tuab neeg kws muab coj lug ua YouTube, ib txha yog ua YouTube es peb kawm tau, ib txha yog qha hlo rau peb. Ib tug tuab neeg kws qha hlo ib tug tshuaj rau yug mas cov kws tsis nyiam tshuaj mas tsis nov ua ciag, cov kws nyiam tshuaj mas zoo sab tshaaj plawg li, zoo sab npaum li tau lug ntseeg Vaajtswv. Peb cov nam tsev txhua leej txhua tug kuv yeej ntseeg has tas peb cov kws muaj muaj mob es nrug tshuaj ua phooj ywg yeej cia sab rau tshuaj ib yaam li kuv. Tab sis peb ncu tus tshuaj twg cia sab rau tus tshuaj, peb yuav tsum paub tas yog Tswv Ntuj yog tus tsim, yuav tsum ncu Tswv Ntuj txaj ntsis ua ntej na. Ces tej tshuaj no nws yog ib cov tshuaj ntsuab xwb, tej nroj tej tsuag no yog nroj tsuag xwb. Tab sis Tswv Ntuj yeej cog lus cia lawm has tas Tswv Ntuj pub muaj ib yaam mob lug ntaj tib nuav, Tswv Ntuj yeej pub muaj ib yaam tshuaj khu tau. Yog li ntawd tej nroj tej tsuag pem tej roob ib hom yog Tswv Ntuj li puav leej khu tau peb. Muab has lug tus nyuag ntoo kiag no twb yog tshuaj tab sis Kuv tsis ncu tus tshua yog tus dlaab tsi lawm tus ntoo kiaum no. Kuv hnov lawm os, tab sis kuv tsis ncu lawm. Es peb ua neej nyob, peb sab nqaij daim tawv muaj muaj mob, peb naj nub nrhav tshuaj khuv tsis muaj nyiaj ces yuav mus yoom tshuaj ntsuab, muaj nyiaj ces hab twg los mus nrog tej nom tej tswv xwb. Tab sis qhov tseem ceeb kuv xav has tas yog peb yoom tshuaj ntsuab, tshuaj ntsuab yuav nrog peb nyob, tshuaj ntsuab yuav paab tau peb thaum peb mus tsis has nyob dleb nyob ze, tsis has dleb ib xeeb hab ze ib xeeb los peb yeej muab tau tag nrho khuv rau peb. Qhov tseem ceeb peb mus ib xeeb muaj txaj ces mus ib xeeb, yog tsis muaj txaj ib qhov peb yuav tsum kawm tshuaj ntsuab lug paab peb lub neej yog qhov luj tshaaj, yog qhov kws cawm tau peb txuj sa txuas quas zug mus rau txhua lub roob txhua lub haav txhua lub zej zog txhua lub nroog dleb hab ze kwv tij nyaj sab qhov txhua chaw huv tuab si nawb. Es peb txhua leej txhua tug kav tsij kawm tshuaj mus siv. Ib tug tshuaj kws peb kawm tau lawm yuav zoo sab tshaaj plawg. Twb yog vim li ntawd cov kws nyam nyam kawm tshuaj txhaj le caum cov tuab neeg kws qhav tshuaj taag li xwb. Peb ib tsoom nam tsev viv ncaus txhua leej txhua tug, muaj has lug txuj kaab mob kev nkeeg kuv yeej ntseeg tas muaj qee tug twb quaj txaus lawm, kua muag twb poob lawm ntau, mam li paub tej tshuaj ntawm no. Txawm yog caum huv YouTube saib xwb los twb tsis muab nqe rau luag, tab sis muab lub kua muag twb coj lug pauv lawm ntau. Yuav tsum yog tus tuab neeg kws nyam nyam hab raug mob hab mob sab tshaaj plawg rua nws sab nqaj tawv kws yuav yoom tshuaj nws txhaj le caum hab. Tus tuab neeg kws tau tau zoo nws yeej tsis caum tsis ncu caum li os, rau qhov nws nyam muab lub sij hawm mus pub rau tej yam kws nws ntshaw. Peb ib tsoom nam tsev txhua leej txhua tug peb kawm cov tshuaj no mus paab peb lub neej yog ib yam kws txaus ntshai tshaaj plawg kws has tau tas nab tus. Ces kuv lug qha li nuav peb kawm tau coj mus siv, yog peb pum tas zoo hab no ces peb txhawb nqa kuv hab. Tshuav tej yam tshuaj kws zoo zoo kuv tsis tau qha, thaum twg kuv qha ces kuv qha yam dlaab tsi los nws tshwm pawg tuaj rau peb lawm na. Es peb nyob zoo, yog peb kawm tau peb zoo sab ces peb has ib paab kuv.